Je vais lire pour vous les chapitres 13 et 14 du livre de Job. Job chapitre 13. Voici, mon œil a vu tout cela. Mon oreille a entendu et y a pris garde. Ce que vous savez, je le sais aussi. Je ne vous suis point inférieur, mais je veux parler au Tout-Puissant. Je veux plaider ma cause devant Dieu. Or vous, vous n'imaginez que des faussetés. Vous êtes tous des médecins de néant. Que n'avez-vous gardé le silence? Vous auriez passé pour avoir de la sagesse. Écoutez, je vous prie, ma défense, et soyez attentifs à la réplique de mes lèvres. Direz-vous en faveur de Dieu ce qui est injuste, et pour le soutien, allégrez-vous des faussetés. Voulez-vous avoir égard à sa personne? Voulez-vous plaider pour Dieu? S'il vous sonde, vous approuvera-t-il? Ou le tromperiez-vous comme on trompe un homme? Certainement, il vous condamnera. Si vous n'agissez en secret que par égard pour sa personne, sa majesté ne vous épouvantera-t-elle pas? Sa terreur ne tombera-t-elle pas sur vous? Vos sentences sont des sentences de cendre. Vos retranchements sont des retranchements de boue. Taisez-vous. Laissez-moi. Je veux parler. Il m'en arrivera ce qu'il pourra. Pourquoi saisirais-je ma chair entre les dents? J'exposerai plutôt ma vie. Voici. Il me tuera. Je n'ai rien à espérer. Mais devant lui, je défendrai ma conduite. Cela même peut servir à mon salut. Car un impie n'ose paraître en sa présence. Écoutez. Écoutez mes paroles. Prêtez l'oreille à ce que je vais dire. Me voici prête à plaider ma cause. Je sais que j'ai raison. Quelqu'un disputera-t-il contre moi? Alors, je me tais et je veux mourir. Seulement, accorde-moi deux choses. Et je ne me cacherai pas loin de ta face. Retire ta main de dessus moi et que tes terreurs ne me troublent plus. Puis appelle et je répondrai. Ou si je parle, réponds-moi. Quel est le nombre de mes iniquités et de mes péchés? Fais-moi connaître mes transgressions et mes péchés. Pourquoi caches-tu ton visage et me prends-tu pour ton ennemi? Veux-tu frapper une feuille agitée? Veux-tu poursuivre une paille desséchée? Pourquoi m'infliger d'amères souffrances? Me punir pour des fautes de jeunesse? Pourquoi mettre mes pieds dans les cèpes? Surveiller tous mes mouvements? Tracer une limite à mes pas? Quand mon corps tombe en pourriture, comme un vêtement que dévore la teigne? Job chapitre 14.
l'homme né de la femme. Sa vie est courte, sans cesse agitée. Il naît, il est coupé comme une fleur, il fuit et disparaît comme une ombre. Et c'est sur lui que tu as l'œil ouvert. Et tu me fais aller en justice avec toi. Comment de naître souillé sortira-t-il un homme pur? Il n'en peut sortir aucun. Si ses jours sont fixés, si tu as compté ses mois, si tu en as marqué le terme qu'il ne saurait franchir, détourne de lui les regards et donne-lui du relâche pour qu'il ait au moins la joie du mercenaire à la fin de sa journée. Un arbre a de l'espérance quand on le coupe. Il repousse, il produit encore des rejetons. Quand sa racine a vieilli dans la terre, quand son tronc meurt dans la poussière, il reverdit à l'approche de l'eau. Il pousse des branches comme une jeune plante. Mais l'homme meurt et il perd sa force. L'homme expire et où est-il? Les eaux des lacs s'évanouissent. Les fleuves tarissent et se dessèchent. Ainsi, l'homme se couche et ne se relèvera plus. Il ne se réveillera pas tant que les cieux subsisteront. Il ne sortira pas de son sommeil. Oh, si tu voulais me cacher dans le séjour des morts, m'y tenir à couvert jusqu'à ce que ta colère fût passée et me fixer un terme auquel tu te souviendras de moi. Si l'homme, une fois mort, pouvait revivre, j'aurais de l'espoir tout le temps de mes souffrances jusqu'à ce que mon état vînt à changer. Tu appellerais alors et je te répondrais. Tu languirais après l'ouvrage de tes mains. Mais aujourd'hui, tu comptes mes pas. Tu as l'œil sur mes péchés. Mes transgressions sont scellées en un faisceau. Et tu imagines des iniquités à ma charge. La montagne s'écroule et périt. Le rocher disparaît de sa place. La pierre est broyée par les eaux et la terre emportée par leur courant. Ainsi, tu détruis l'espérance de l'homme. Tu es sans cesse à l'assaillir et il s'en va. Tu le défigures. Puis tu le renvoies. Que ses fils soient honorés, il n'en sait rien. Qu'il soit dans l'abaissement, il l'ignore. C'est pour lui seul qu'il éprouve de la douleur en son corps. C'est pour lui seul qu'il ressent de la tristesse en son âme. Parole du Seigneur. Amen. Amen.
I'm going to be reading Job 13 and 14. Job 13. Job wants to argue his case with God. Look, I have seen all this with my own eyes, and I've heard it with my own ears, and now I understand. I know as much as you do. You are no better than I am. As for me, I would speak directly to the Almighty. I want to argue my case with God Himself. As for you, you smear me with lies. As physicians, you are worthless quacks. If only you could be silent. That's the wisest thing you could do. Listen to my charge. Pay attention to my arguments. Are you defending God with lies? Do you make your dishonest arguments for His sake? Will you slant your testimony in His favor? Will you argue God's case for Him? What will happen when He finds out what you are doing? Can you fool Him as easily as you fool people? No, you will be in trouble with Him if you secretly slant your testimony in His favor. Doesn't His Majesty terrify you? Doesn't your fear of Him overwhelm you? Your platitudes are as valuable as ashes. Your defense is as fragile as a clay pot. Be silent now and leave me alone. Let me speak and I will face the consequences. Why should I put myself in mortal danger and take my life in my own hands? God might kill me, but I have no other hope. I'm going to argue my case with Him. But this is what will save me. I am not godless. If I were, I could not stand before Him. Listen closely to what I am about to say. Hear me out. I have prepared my case. I will be proved innocent. Who can argue with me over this? And if you prove me wrong, I will remain silent and die. Job asks how he has sinned. Oh God, grant me these two things, and then I will be able to face you. Remove your heavy hand from me, and don't terrify me with your awesome presence. Now, summon me, and I will answer, or let me speak to you, and you reply. Tell me, what have I done wrong? Show me my rebellion and sin. Why do you turn away from me? Why do you treat me as your enemy? Would you terrify a leaf blown by the wind? Would you chase dry straw? You write bitter accusations against me and bring up all the sins of my youth. You put my feet in stocks. You examine all my paths. You trace all my footprints. I waste away like rotting wood, like a moth-eaten coat. Job 14. How frail is humanity, how short is life, how full of trouble. We blossom like a flower and then wither. Like a passing shadow, we quickly disappear. Must you keep an eye on such a frail creature and demand an accounting from me? Who can bring purity out of an impure person? No one. You have decided the length of our lives. You know how many months we will live. We are not giving a minute longer, so leave us alone and let us rest. We are like hired hands, so let us finish our work in peace. Even a tree has more hope. If it is cut down, it will sprout again and grow new branches. Though its roots have grown old in the earth and its stump decays, at the scent of water, it will bud and sprout again like a new seedling. But when people die, their strength is gone. They breathe their last, and then where are they? As water evaporates from a lake and a river disappears in drought, people are laid to rest and do not rise again. Until the heavens are no more, they will not wake up nor be roused from their sleep. I wish you would hide me in the grave and forget me there until your anger has passed. But mark your calendar to think of me again. Can the dead live again? If so, this will give me hope through all my years of struggle. I would have eagerly await the release of death. You would call and I would answer, and you would yearn for me, your handiwork. For then you would guard my steps. Instead of watching for my sins would be sealed in a pouch and you would cover my guilt. But instead, as mountains fall and crumble, and as rocks fall from a cliff, as water wears away the stones and floods wash away the soil, so you destroy people's hope. You can always overpower them and they pass from the scene. You disfigure them in death and send them away.
they never know if their children grow up in honor or sink to insignificance. They suffer painfully. Their life is full of trouble. The word of God for the people of God. Amen. Job chapitre 13. Oui, moi tout ça ak jem déjà. Moi tande tout ça ak des oreilles moi. Et puis moi comprendre ça nous connaît. Moi connaît tout. M'pa pi sot passé nous. Mais moi-même, c'est ak bon Dieu qui a tout pouvoir mon affaire. C'est avec elle-même. Moi voulais parler pour me défendre cause nous-même, côté nous pas connaît. Nous bay menti. Nous tant que docteur qui va jamais guérir pièce moi. Pito nous pe bouche nous. Laisse ça n'a passé pour monde qui gagne bon comprendre. Coutez ça moi gain sous kem. L'ouvrez oreille nous pour entendre jambe bral plaider cause moi. C'est défendre nous voulez défendre mon Dieu qui fait n'a bay toute menti ça. Qui l'a parlé crochi comme ça. C'est pour lui n'apprend. C'est cause de nous ramasser. Pour lui, il est bon pour nous si il si tape chercher qu'on est ça nous gagne dans fond que nous. Pas comprendre nous nous ca rouler bon Dieu tant pour nous rouler monde. Il t'a réglé dans bien, nous bien réglé parce que il t'a tout ouais, c'est figure n'a pas acheté en bas châle. Nous pas perdre gros pouvoir bon Dieu hein. Nous pas peur d'écraser nous. Belle parole nous yo, gè plus valeur passé pour société. Réponse la bay moi yo, pa kenbe. Yo tan pou miray sab. Koulye a, pe bouche nous. Bam yon chance pou m pale. Sa ki pou rive a, te met rive. Mwen met mouri, za fèm. Mare rem serré dans bon Dieu te met touye seule chance moi c'est pour me expliquer avec nous pas jamais connaît c'est ça qui ca sauver parce que moun qui fait mal pas ca paraître devant bon Dieu. Coutez bien ça mal dit nous là. Nous vous oreille nous pour nous tendre déclaration bon Dieu. M'parer pour me défendre cause bon moi. Parce que moi connais moi dans dans droit. Bon Dieu, est-ce que c'est vous qui pourrez plaider avec moi? Nous tout parer pour me payer bouche moi. Pour m'accepter la mort. Des seules petites chances assez m'a demandé. Après ça m'pap kache pou anko. Sispan leve men ou sou mwen. Sispan fèm pè, tout pè sa. Ou met pale anvan, ma repon. Ou sinon, ki tem pale anvan, ou a repon mwen. Konbe peche, konbe bagay mal mwen fè. Ki sa m fè, mwen pat dwe fè. Ki sa m fè ki mal, pour qui ça ou caché pour moi comme ça? Pour qui ça ou fait tant que c'est l'ennemi moi? Pour qui ça ou chercher faire paix? Pour qui ça ou lever derrière moi comme ça? Tout fini. Tant que fait bois. Tant que pas cherche va porter aller. Ou accuser mes bonnes bagaille qu'a fait mal. Ou a fait me payer tout ça m'te fait l'm'te jeune garçon.
Vous mettez pied sous non, vous mettez pied dans scène. Vous voyez tout virer tout même. Vous gardez tout côté ma pété pied. M'a décalé ta cou bois pourri, ta cou à ciseaux à manger. Job chapitre 14. Nous-mêmes, c'est dans votre forme nous sortir. La vie nous coûte, mais il n'y a pas manqué de travail. Nous paraissons comme un flet, et puis là même nous faisons. Nous disparaissons comme un nuage qui a passé, et puis bon Dieu, c'est ça qui nous ouvre les yeux, regardez. C'est ça qui fait camper devant nous pour juger. Qui est le monde qui a fait de l'eau pour sortir dans un sous-sable? Personne. Tant chaque monde est pour vivre là, fixé déjà depuis longtemps. Quand tu es moi, il est pour vivre là, c'est dans la main où ça a été. Rien pas qu'à changer. Tant pis. Où étais-je ou sous moi? Qui t'aime pour un petit souffle? Tant pour monde qui finit de passer une journée à travailler, qui t'aime pour un petit campo? Toujours gagne un petit espoir pour un pied bois. Je te mets coupé. La toujours poussé encore. Li pap moui. La sinio te met fin vie grand monde dans terre. Bout chouk la te met fin cherche. Depuis li joine glo, la pou jonde, la poussé crayon. Mais moun, depuis yo mouri, yo tout met cadavre. Le yo kase kodou, ou pa rekote yo fe. Le temps qu'a cherché, la rivière qu'a suspendu. Mais côté un monde mouri, couché, pas de levé pour lui encore. Pour le va faire dans en vent, il a levé vivant encore. En vent, il a levé sauté dans la mort. Si seulement vous avez caché dans le pays côté Moyoé, si vous avez quitté, la joue colle ou la fin passe. Après ça, ou ta fixé une date pour changer mon corps. Mais, ça m'a dit là, est-ce que mon mouri ka levé? Ça va faire rien. Moi, tu tant de mauvais temps ça fin passe. Joue ça pas bon ou moins encore. Laisse ça, ou ta relève, ou ta répondre. Ou ta content, ouais, ça ou te fait avec mes oulans. Mais ça, ou t'as gardé, je m'ap marché. Mais, ou pas t'as changé, ça ne te compte fait qui va. Ou t'as pardonné m'béché mieux, ou t'as marré, tout fait un paquet pour rejeter. Rivé en l'air, c'est pour moi yon en fallé, c'est pour washer ou li descendre. Rivé en l'air, l'eau a fini manger washer. A fini manger washer. La pluie a fini de brouter toute terre à descendre. Comme ça, tout, rivière, et on l'a où était tout espoir dans le cœur. Ou rasé ou net en bas même, et puis yon mouri. Ou fait moun pa ka reconnaître yon, et puis ou voye yon aller. Moun fait louange, petit moyo. Mais moyo même, yon pa konan yon. Moun passe yon en bêtise, mais yon même, ça va dire yon yon. La seule souffrance que senti, c'est ça qu'a mangé yo dans tout corps yo. C'est peut-être ça. Yo assez y a pas. Parole bon Dieu ou pas bon Dieu.
toujours dans le droit chemin, mais c'est pourquoi je suis sans crainte dans le danger, elle est toujours là pour m'enseigner, me consoler. Ta parole est vivante, lumière du monde, c'est Jésus lui-même, sans elle, tout n'est que ténèbres. Ta parole est vivante, lumière du monde, c'est Jésus lui-même, sans elle, tout n'est que ténèbres. Cette parole était là au commencement, elle était avec Dieu. Bien sûr, elle était Dieu, elle était la vie, la lumière du monde, cette lumière. Oh, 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 oh.